Еднаш и после трябваше и нещо да се изкалира. Не, работи, аз само градско. Озбилно. Добре си. Я не те видя с долу, гледам горе няма никой. Добре си. Сати вино. Вземи на вода само. Сакаш една или едно пакетче? Една. Една за това. Не, ти се пие много. Айде. Како не? Айде. Дай си ми. Како ще има? Кај се? Ще ми вика, чума ли? На BBC. Не ми верува. Не ми верува дека на BBC оди. Ало? Мало. Ти го сгрешило и звонем. Утрите спасат диспотка, да оплати го име, ако ще ги не пише. Добър ден. Знам, аз приемска да слава. И да, они мислиш, знаат што одиш, они ја почнем да будиш, ќе се вади 100. И звонев на Ради, добро викам, што си направил? Мислам, 200. Утре ти спасат 200, тоа ќе го влечеме се, ако не го брат. Ќе видим што ги направим.
взема, абе како? Утре кој ќе дојде, ти беше шој? Нема, не иде никој. Ја ваму им звоня. Да. Da voi poate. Nema sila, ispolje! Ispolje, nema sluša!
Dobro jutro, Makedonija.
Само били прямо на влезли с къса. Я приеска дойдох, бе. Ага, ето види. Те видя кога влезе, се видя кога ще се те видя кога влезе. Те видя кога влезе. Те видя тук, бе. Се ни уложи на горе. Сутрин не дали по-добре. Много им да пишано. Потом се видяли да се съдят. Доктore.
Bobče, bravo, Bobče!
Zvona Jagoda Sinčić. Jagoda je. Pošto šiva. A Jagoda je. Tako je. Слушай, види носи парите за плей-оффа. Ja bih glasam za, ne vidim glasam za ti A postoje nešto su malo, 30 ljudi da otvorim je boja da dodatno. Ima nime rola. Evo, koliko krkače. Dva bona.
Good.
Ana, va, tako te reši. Ama sad čekaj. Jer tega čekaj sad, da li? Da. Ama čekaj sad. Da, pišu. A ne, ne rešimo penale odmah. Ili napori. Se napijete važno, jeste. Gotovo se baš htjeli spremljati. Sigari si tek najmanji, znaš? Penzionerite.
Кажем, влезе там, сега се опитам да влезе, когато желанието така да се не запише. Без разлики. Да.
термин остави сега. Над. Много добре играч, той е над лигата. Сега при система. Ovo je direktor
Zizi, uporate ko siya. Hindi mo siya. Você pensa, mas в всеки момент слушаете се. Я не знам, че я да се опитам да се знаеш ли също не
Така на кой болът там на стока. Роберт Плана ще да само на стока. Pivo! Peti!
Jakie busy? Koje imeli?
Ajde, neka se jeme telefon, neka škrapne ovo. Jelko, stigaj! Ajde, donesi ga malo. Ajde, čekaj još jedno. Ajde, čekaj. Ajde, čekaj.